Суруллубут суоруллубат диэн этэллэр. Быйылгыттан улуус духуобунай нэһилиэстибэтин түмэн Сунтаар Олоҥхо дойдута диэн сыллата сэттэлии кинигэттэн турар көмүс серия тахсар буолла. Маннык кэрэхсэбиллээх бырайыак идиэйэтин улууспут баһылыга Анатолий Григорьев бэйэтинэн көҕүлээтэ уонна үбүлээтэ. Көмүс серия бастакы кинигэлэрэ Дьокуускай куоракка Смик мастер типографияҕа 200 экземплярынан бэчээттэнэн кэлбиттэрин дьон-сэргэ үөрэ, долгуйа ылынна. Биһиги аҕабыт бу олоҥхото киирбит, оҕо тулаайах бухатыыр диэн. Мин бу Алексей Петрович Амбросьев тойуктаах Амбросьевтэн биһиги төрүт Элгээйилэрбит. Элгээйи мин кини иккис кыыһа буолабын. Хунтарта Дьокуускайтан кэлэ сылдьабын. Бу аҕабыт бу киирбит көмүс серияҕа киирдэ да. Көмүс серия киирбитигэр бу Аһара диэн долгуйан үөрэн олоробут. Тоҕо бу баар биһи аҕабыт оҕонньор. Биһи аҕыс бииргэ төрөөбүттэрбит. Оруобуна бу кинигэ көмүс серияҕа бу олоҥхото таһынтарым. Кини оруобуна 110 хааһа буолар. Бу күннэргэ онно буллаан ити элгээйигэ таххан бэлэтээри сылдьабыт. Онон бэлэх курдук буолла. Онон буллаана хайдах эрэ олох кинигэ бэйэтин сериятын курдук көмүс бэлэх дуу диэхпитин баҕарабыт. Кинигэ серията тахсыбытыгар мин икки бүк үөрэн олоробун. Тоҕо диэтэххэ, мин төрөппүт кыыһым манна редактордаан таһаарда уонна бу кинигэтин миэхэ сүбэлэхтэтилээтэ. Онтон оһуобай үөрдүм уонна буолла бу биир чопчу Уйбааны олох табаарыһым кэриэтэ кырдьаҕас табаарыһым этэ. Ол буоллаҕына бу таабырыннар тустарынан иҥин таһаарбыт кинигэтин сэргээн көрөн олоробун. Улуус баһылыктарыгар бу кинигэни туохтаабыт дьоннорго таһаарбыт дьоннорго улахан махтал буоллун. Кинигэ сүрэхтэниитигэр икки ааптар, саха таҥаһын киэргэлин үөрэтэр учуонай Светлана Петрова уонна Сунтаар олоҥхоһуттарын чинчийэн, киэҥ эйгэҕэ таһаарбыт бөлөх салайааччыта, култуура үлэһитэ Галина Самойлова кыттыыны ыллылар.